Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 1 mac, 2019. Añí Nur Fattoror Kila, onoráre Rohingya Mukor TVr hóbor kessú zanaiyum. Foila cúrut mazé Rohingya ijjotor sáñte górot zaibar fán kucíc gorér. ASEAN olaye yiánoré hoiyum. Dusára hotá de ki, lombor faile zodi 7 bosór ziyól óile, riport lodi ítalla kessú nái. Yián Bormar bútoror guñça dithelor sáñte hotá. Keén hoilé, lombor faile, Raitharor hóbor doiya duizonoré 7 bosór ziyól diyé de, ziyól diyóre baade abbar aiyuk en goijjé, mani afil goijjé de, afilot mazé juab diyé, Bormar hókumote afil noó gosé. 7 bosór de di félaiyé. Naingandor thaingor kanunoré cóupok goijjós buli hoiyóre. Kiyá? Rohingyar dithel, Rohingyar mein mamala tará dóri diyé de hétolla. Mein mamala fothu ziín asé, ín tará dóri diyé de hétolla. Tóile tará dóri diyé buliyóre taráre 7 bosór ziyól diyé, hotá ki hoiyé, naingandor thaingor kanunoré cóupok goijjé de hondilla en hoilé bagir lombor de asé, itarar átot faiyé, en hoiyóre. Lekin MCN hoó de, MCN or editor zibá asé, studio ttú táiyoré, e komitir Kainsuka hoó de, e appuer Mok bagir Kainsuka hoó de hítar loiyóre dairek telibíconot studio ttú táiyoré dairekcon hotá hoiyé de. Hítalla kessú nái. Bana lombor faiyé de. Hondilla obosta só. Bana lombor faiyé de uitarattú. 7 bosór ziyól foijjé de eçe afil kobul no goré. Afil kobul no goré. Lekin studio táiyoré Kainsuka hoó de ítare eçe telifónor mazé riport loiyé, riport yían duniyai maincóre fúnar, tar fothu diyóre MCN ottí, hítare kessú no goré. Bormar kanun. Ekkán buzíso, nizor Ruáingalla ham goré de ítar uddá mare de 7 bosór. Aijjó añára no buzír, Moge adá háiyoré, adá maincóre, koumoré, ítar Mogoré modot gorér, lekin aijjó añára no buzír. Bormáttu dhéli yoré fonná foittó no de, gairot no aiyé, eskulla fuain ókkolótti gairot fonná foittó no de, 2.5 bosór thiya, eskulor mazé zailé, kúi sagala hoi lati maijjé, ítattú yó honó gairot furai giyói. Ar zonottú de asé gáñth fara, baiccór mazé gáñthottú Moge fotóttu tíyaiyóre nasa gaiyé 3000 thiya, 5 lak thiya guná loiyé, ítattú yó gairot furai giyói. Isibir dhanor laiccé, fañsarir zagar mazé háñtari loi giyói, ítattú yó gairot furai giyói. Gudar honó giyé, gudar keis óiye, Mogoré, Mog loi Musolman loi moddima óiye, Mogoré zitai diyé, hítattú yó gairot furai giyói, toóu koumoré ikká modot nogoríyum en hoódde. Moge goillé gorók zulúm zana, ikká modot nogoríyum. Duniyai. Eé? Honó ekkán fua uggúa 2.5 bosór thiya mehénnot goríyoré 10 kelas fac goijjós, hoódde uggúa, duwá uggúa de asé giyallá bóliyoré kissú fuaye maák hoddúr faiyé, kissú ekkán sorkari saisúrilla. Tor fua mone hoilé 99 loiyóre fac ói faribó, 101 maák loiyóre fac ói faribó, mastori faibó de. Tor fuaye saitó bóliyoré, ekkán bála MBBS, aró héndilla bála bout standard positionot, engineerot, ar technologyt bout zaga ba zagar mazé point loiyóre zaigói faittó. Lekin tor fuaré zaitó no de, toóu tottí gairot no aiyé. Tor fuaré aikká bottí okule zai no faribí en hoiyé, toóu tottí gairot no aiyé. Tuñí kokcú loi félaiyóre, yai kepra diyé toré, toóu tottí gairot no aiyé. Toóu tui hoói no faros. Yián héngorí kiyólla dedde añáre? Tuñí kokcú aiccíl hoóde añár babottí añáre sáda gat kittó dór. Dedde yián hásorot gorí. Aijja hásorot yián tui foórai félaiyós. Tor fua 10 kelas foriyóre mastori gorá foredde, tor fua 100 maák loi fac óiye de fua íbattí mastori gorá foredde, toóu tui gairot foórai félaiyós. Tottí longi besiyóre di féla no foittó né. Nizor koumolla bóliyoré. Mogor zobin hodún, Musolmanor zobin hodún, Mogore ene atta adama loiyóre, Eddulla ta yián tuáñra uita Mogore di félaiyá, hé durot di félaiyé, edún házar házar lak lak zobin loi félaiyé, toóu tuáñra edún zobin olattí gairot no aiyé. Tuáñrattú ekká báfi saá no forer né? Nizor koum, nizor híinollá fait goríbo dé, híinollá maramari dibo dé. Ítararé tuáñrattú ekká goríyore. Ó ma, mor zobin, zobinor acá gorór, kintu fua ibá noóile ar uggúa boráiyum enkor, Mogé honóddin cánti nodi táibo né enkor. Toóu nizor koumoré modot goríyore, faitot mazé, faiyaror mazé muúntu aitó nodór. Kiyólla? Sób bekkúne miliyóre dil mori giyói dé. Bekkúne mili dil mori giyói dé. Dil moriyóre gulam, gulami zindigi nosíbot aigiyói. Gulam bá sini dé, lagai de dé yían sini dé. Nuksan goré dé yían sini dé. Kuñiror sífot aigiyói, din zettót neeli giyói, dil mori giyói, kuñiror sífot aigiyói. Aññí háiyum, ar zonoré háito nodiyum. Háfor sífot aigiyói. Afe háibo dé ettírin, kút mariyóre háñti uggúare bic mariyóre mari félaibó. Lekin íta há de ettírin. Mane, toi hoóidde ki dil mori giyói dé. Noóile iín honódin endila begairoti ói no fare. Ama uggúa uggúa thiañ dite kendor fora fore. Uggúa thiañr mazé dheili hon manúic óiye 100 thiañ, 50 thiañ no hamaiyóre górot aiyór dé, nái dé noó ni. Zibáttu beça asé, híba 100 kamar. Zibáttu beçi bana beça nái, beçi fuain sáin asé, hítar mazé aró 200 kamar. Komse kom 50 thiañ, 20 thiañ, 10 thiañ, 3 thiañ, 1 thiañ, 2 thiañ, 1.5 thiañ. Ek dinor nastar thiañ zodi fuaindór nastar thiañ thiañ garaile 10 thiañ bone. Ek dinor nastar thiañ thiañ garaile komse kom nirocótti niroc, uáicca táke dé héndilla gormá 10 thiañ nastar thiañ bone fuaindór. Lekin añár Bormár militariye aij foijjonto añár koumoré e hotá nelai noiddi no fare. Hodé ítara hádde háiyoré ARSA-re di féladde hotá yían hoói no fare. Lekin aziya Bormár militariye Mogor hoóruwa ítara hodé, racén doódde iín, racén beggín hodé Rakháin thaimot oró di félar en hoódde. Hotá yían nelaiyé dé ói dé no né. Añáráre nelai no fare, añára nodi. Aró añára hásot goitte goitte mori zaigói. Hom fotótte aitte, dene bane duni góror de asé, oindóra diyóre fura di féla, hodé intú foti amba giyíl dé, ítara deikké. ASEAN-or mazé uggúa mitin óiye dé, goto 18 tarikká, goto haliya. Tóile 18 tarikká tokriban uggúa mitin óiye dé, íbar mazé Ruáingalla uggúa affúe foisai goijjé. Ijjotor sáñte ijjot ehétaram loiyóre, ijjot loiyóre Ruáinga ókkol de asé giyat zaibou. Decót zaibou, ijjot sára no zaibou. Tará kamel beggún zedún tará tóngso óite asé, iín loiyóre zaibou diya. Toi ASEAN olaye komiti uggúa baindé, ASEAN olaye de asé, hítara Arkanor mazé etodin bóle Ruáinga moredde hítara honó tarár torfóttu racén hoiyé, híya to Mog morer, tará bóle Mogoré racén dibou. Tará bóle Mogoré racén dibou. Toi racén dibolloi tará de asé fikir goijjé, tará racén ókkol dibou, naingengkare uinjí, ASEAN-or naingengkare uinjí zedún asé, iín bekkúne de asé mocara goijjé dé, átolloi át milaiyóre. Tóile 2 din foijjonto miting gorí tará cis yían failó dé. Só báiyain ebar. Yían tará ijjot loiyóre Ruáingaré di feçáibou. Ruáinga át bukor dé nizam mari táibou. Mog bagiye mariyóre duniyairé di félaiyé. Mog bagiye mari duniyairé hóbor di félaiyé, añára eçé así buliyóre. Hóbor diyé né? Ítarar honó page-ottú lekíyore diya no foré, ziín leká foré iín Ruáingaye lekíyore tulí di félaiyé. Ziín falda foré Facebook-ot, híin Ruáingaye diyóre faldai félaiyé. Taráttu leká no foré, taráttu hotá hoó no foré. Ítarar murubbi ókkole hoiyé óre hotá. Hoçé decor bútore tarár murubbi ókkole hoiyé ziín hoó foré iín. Lekin abke só, añára Ruáingar belat aiyé Ruáinga murubbi ókkole uldha hoódde. Bormaye zeén hoó eén zagói buli buli hoi añárar ARU-r director general-e de asé, Branar torfótti hoiyé bóle, híbaye ikká gelgói. Guñça ARU-re foóñsaiyóre gelgói, híbaye ikká gelgói. Aró endilla oinno oinno komiti ókkol asé de, iín duniyar levelor mazé ek eza sodor bodor gorá cúru goijjé, Ruáinga thaimodoré support-ot aibolla no. Noi, noi, tuáñra no hoileó hono tará boóit aibó de en no. Allaye taráre boá gorai no faribó. Zará zan hátot loiyé, hítararé Allaye boá gorai no faribó, tarár ham karuwai táibo. Macállah, Allaye taráre kamiyab foijjonto foóñsaibo. Zará berodita gorér, Tará yó ar ruddí gorédde tará yó. Tóile ASEAN olar komiti ola ze mitin no faisala goijjé. Ziín Haindafarar mazé mari cattá gorí félaiye, Hawar Bilor elakar mazé mari cattá gorí félaiye. Cattá gorí félaiye, fúañ gorí félaiye, bíça ónna fúañ gorí félaiye. Eçé gór ókkol 2 bosór, 5 bosór ói zaibou goi, hé solar mazé sorkari gór ókkol iín báñgi faribó. Iín añárar Rohingya komiti olattú añárar zobinor uore gór bañdedde tálla. Iín añárattú baiddógotó nizor gór duar iínoré de asé, zaga yián homse hom fázi óile táibolla. Ki gorá foittó? Ki gorá foribó? Zaga yián homse hom eçé gór bañdile furan ói gilé, gas gosala uçí gilé, tarár dóilla ói zaiboi. Mog asé en hoilé teto gas lagai dilé mottor yián cíño lage, añára gine teto gas Moge lagai dilé yó añára gine no haçe. Yián kiyal raikkó yá. Moge lagai diyé añára gine no haçibó íba. Tái zaiboi. Aró hoó de añár zobinor matá kilat faiyé de en hoó de. Umbari za teto gas rai dibó. Tóile hétolla bóliyore añárattú, añárar thémodhoré karwai sáñte salu raká foribó de, thiañ di fari, foicá di fari, rod di fari, bol di fari, dhemak di fari. Kiyén hoilé, ziín Haindafara, yót fañs fara nac gorí félaiye, doóine 10 fara nac gorí félaiye, uttore de asé 50 fara nac gorí félaiye, Aikkafor Guaillar dheilot, Aikkafor Sakki farat, Nazir farat, wagaira wagaira, Aikkafor mazé ziín fara ókkol nuksan gorí félaiye. Fara iínoré, zaga iínor mazé hókumotor honó ekkán ofis adalot, Moge zodi Mogor ofis, hókumotor ofis boile, yiánoré añára thík gorí faribá né, ei añára zobinor mazé no boic. Héen hoiyóre dabau dhali fare fán, añárattú Ruáingar thémodhor beci dorhar. Hé, añára zobinottú uçíle uth, noóile añára zobinor mazé gór no bañdís, bisar noóite gór no bañdís, añára zobinor mazé gór no bañdís hoiyóre cíkka di fare fán, yíanor mazé bañdíbolla, hítare no bañdá, bañdíto di no fare fán, no bañdé fán, héndilla warning dibolla buliyóre, añárar Ruáinga thémodho ókkolóre, zará asó héndilla sáaijjo modot goró, behétor beci. Ze ziyántu faro yíantu. Aijjó thaim asé. Aró ainda thaim beci aibó, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.